ជាយើងមកជួបគ្នាសាជាថ្មីម្ដងទៀតក្រោយពីការជួបជុំរយៈពេលខ្លីជាដំបូងអ្នកគ្រូសូមណែនាំខ្លួនជាមួយសិនអ្នកគ្រូឈ្មោះជុំសុចិត្តាជាគ្រូបង្រៀនថ្នាក់ទី 6 នៃសាលាបាលីអន្តរជាតិចា៎ចំពោះថ្ងៃនេះគឺអ្នកគ្រូបង្រៀននៅមុខវិជ្ជាភាសាខ្មែរអញ្ចឹងមកយើងចូលសិក្សាពីមេរៀនភាសាខ្មែរអ្នកគ្រូសូមអរគុណលើកសម្ភារៈសិក្សាឡើងទាំងអស់គ្នាដែលមានបេសិកហឹបព្រមទាំង សិក្សាពុំសិក្សាសរសេរផងដែរចា៎ឥឡូវយើងចូលមេរៀនរបស់យើងភាសាខ្មែរទំព័រទី1ខ្មែរភាគ1មេរៀនទី1អ្នកមានគុណ Lesson 1 Parent បំណិនការប្រើវចនានុក្រមស្គាលវិសេសណារីយូសេអូខេអញ្ចឹងកូនបានមើលចំណងជើងមេរៀនរបស់យើងរួចហើយអញ្ចឹងអ្នកគ្រូសូមឲ្យកូនបើកសិក្សាពុំទាំងអស់គ្នា จ้ะคือที่สิเปิ้ลเซลเพิ่นป้องภาษาฝ่ายฐานะที่ 6 นะคือเรื่องตัวที่ 1 เมรีที่ 1อึ้งจังกูนมื้อเนี่ยครูส่งประโยชน์ពីចំណងជើងមេរៀនយើងមេរៀនទី 1របស់យើងហ្នឹងគឺនិយាយអំពីអ្នកមានគុណអញ្ចឹងកូនដឹងអត់ថាអ្នកមានគុណហ្នឹងគឺមានន័យដូចម្ដេចហើយគាត់ហ្នឹងគឺជាអ្នកណាគេអញ្ចឹងកូនសង្កេតមើលមករូបភាពចា៎កូនមើលរូបភាពគឺមានជីដូនមានជីតាគាត់ធ្វើកិច្ចការណា គឺមានមនុស្សប្រុសមនុស្សស្រីនេះគាត់កំពុងតែធ្វើកិច្ចការរួចទឹកមកអីឲ្យក្មេងអញ្ចឹងទី2គឺជាសកម្មភាពរបស់គាត់គឺគាត់ធ្វើកិច្ចការបង្កមុខរបរនេះរកប្រាក់ចំណូលដើម្បីចិញ្ចឹមកូនៗទាំងអស់គ្នានេះហើយគឺជាអ្នកមានគុណរបស់យើងចា៎ឥឡូវកូនមើលមេរៀនរបស់យើងនៅខាងក្រោមរូបភាពកូនមើលអានតោះមកអានជាមួយអ្នកគ្រូទាំងអស់គ្នា អ្នកមានគុណគឺជាអ្នកដែលបានធ្វើអំពើល្អគ្រប់បែបយ៉ាងដូចជាចិញ្ចឹមបីបាច់ថែទាំទូមានត្រៀមប្រដៅបង្ហាត់បង្រៀនមានឧបត្ថម្ភគាំទ្រដល់យើងចា៎អញ្ចឹងអ្នកមានគុណនោះគឺមិនមែនឲ្យតែគាត់ចិញ្ចឹមបីបាច់ថែរក្សាយើងវាគឺជាអ្នកមានគុណដែលម្នាក់គាត់ទេទោះបីជាគាត់ឧបត្ថម្ភឬក៏គាត់បានជួយបានអីហ្នឹងក៏ជាអ្នកមានគុណរបស់យើងដែរ ចា៎អញ្ចឹងយើងចង់ដឹងថាអ្នកមានគុណរបស់យើងហ្នឹងគឺជាអ្នកណាខ្លះហើយនឹងតែយើងចាត់ទុកថាគាត់ហ្នឹងគឺជាអ្នកមានគុណរបស់យើងអញ្ចឹងគាត់មើលថាបន្ទាប់ទៀតមេរៀនបានប្រាប់យើងថាអ្នកមានគុណមានមេត្តាបិតាជីដូនជីតាបងប្អូនគ្រូបាអាចារ្យនិងឧបការីឧបការីនេះដល់តែទៀតដែលបានជួយទំនុកបំរុងយើងចា៎អញ្ចឹងអ្នកមានគុណរបស់យើងហ្នឹងគឺមានច្រើន មិនមែនមានតែមេត្តាបៃតាបងយើងទេដែលមានចិត្តទុកគាត់ថាជាអ្នកមានគុណសំបីតាបងប្អូនជីដូនជីតាហ្នឹងក៏ជាអ្នកមានគុណរបស់យើងផងដែរចា៎ឥឡូវយើងមកយើងបន្តមេរៀនទៀតចំណុចបន្ទាប់គឺបំណិនការប្រើវចនានុក្រមអញ្ចឹងមុនយើងចាប់ដើមមេរៀនយើងបន្តទៀតហ្នឹងគឺយើងសូមសិក្សាពីពាក្យគន្លឹងមួយចំនួនដែលពាក្យគន្លឹងហ្នឹងគឺមានចំនួន5ពាក្យចា៎ហើយពាក្យនីមួយៗហ្នឹងមានអត្ថន័យដូចម្ដេចហ្នឹងក៏កូនអ្នកនាងចូលសិក្សា
cùng từng ọc thân hình chẳng. Ok. Sắp xa bia bật lực. Muối, ốp cả rầy. Ngạc bia chỉ niệm. Nghĩa tùm nục quẩm rống. Nghĩa cột cống rứ chồng bật đàn. Ủ tì hó. Mà đai mình thì nhóm cư chỉa ốp cả rầy. Đo chôn bị cả. Chẳng chống bộ ưu tí họ. Con ai sợ xe rưu có dông khóc bì nhạc cừu của bạn tài. Mình mẹ tầm rơi tế đôi nhạc cừu tì rồi nhạc cốt. Con cho sợ xe tha chỉ đôi chỉ tàn nhông chỉ ưu của tài rơi đó chân kể cơ. Rưu có chân bị ca của bạn tài. Ôi tài trời miền niêu miền tỉ ra trầm trời nhạc cốt ná. Chỉ ưu bắt trầm trời. Tí tí ưu bật thầm. Ngã tỉ chỉ niềm. Cá tùm lục bỏng rống. Cương tùm lục bỏng rộng. Ú tì hó. Ba mạ rộng bọc nhóm. Bán ô vật thóng đo chôn trẻ trọ. Biện tì bấy. Nghĩa đàn. Ngạc biện chỉ niếm. Đái. Mải. Ú tì hó. Cô lõ. Trớt cổ rục. Nghĩa đá bấy đàn. Biện tì bốn. Cắt tì nhủ. Nạp bị chỉ niệm. Nhiệm đầm cốn. Nhiệm đai mân rồi mới cốn. Ủ
ti hó thì đá cứ chìa con cặp tình dụ biệt tìm rán bảy bạch nạp biệt chìa kệ giá hai lệ sản đòi dầu chất tục đặt ụ ti hó ba mạng cứ chìa nẹ chân chấm bảy bạch cột chẳng chất cô con đọc kia bàn sẵn xa biệt tình lưng chìa mùi nẹ cô rùi hài hai công thích tình tên nâng mơ biệt tình lưng nắng xa là bình phò nè cô nắng chúng cô biết đi mùi đi mùi nó cứ miên ăn từ đây khó khó khỉ chắc ra bị sắc xa bị từ lưng rút hai chắc có cô đó khi cô tao nơi tổng bộ tí tí này thì phần phố thì sạc này bằng nhớ nhưng cho thêm xa mê đến bằng dân tài cả đó chạy chúng ta tí tí nó cứ bỏ nằm cá phá prác cá phá bây giờ là nụ cọp chạy cá phá bây giờ là nụ cọp chắc cô mở đã bay ra và chỉ làm được con nên là dương treo vô đâm biểu vậy khá nặng chả chưa có mơ mê đến bằng dương nơi tổng qua tỷ tỷ cây ra dương tháng ca ra và chỉ làm được con khá này thì dương treo đâm bí sẽ đạp dọc vào vì đã bay đi chuẩn nuôi vậy khá ở dương thì cô bà chỉ làm được con gì cũng chắc nhưng sẽ đạp khá nặng cứ chui dương ở dương đâm tỷ này rồi bọc bí đâm khá nặng bí rồi bọc bí đâm bí đâm bí rồi không móc một bí nặng chắc bà sân chia dương miên trường ngọt thả bị năng miên đây gửi một tay án giang gửi một tay rồi có miên bảo phục mò bì nát cứ dương ái xa chịu rồi có mơ nơi không bạch nàng ngục rộng chả cô tăng hóa cho ta pra bạch nàng ngục rộng không ai cứ chui họ bị dọa cho dương tròn ở dương dương bia ở dương đơn hạ bị nít bàn mò bì nát ở dương đơn hạ bị năng thả bị trở vầy chả năng đây là bọc bị năng mua chùm nổi tiền còn tại vẫn đang dương sẵn sàng đập bị cắt ra ra bệnh cho nên một con dương trời dương đang bị bịa cắt mũi chùm nồi để dương thả bị sẵn khai đó nè trả bịa mũi chùm nồi trả tập sẵn sàng so sẵn khai mũi chùm nồi khá cầu kệ cứ kệ nhà kệ nó cứ kệ nhà nụ cuộn kệ vị cứ kệ nhà vị rẻ khó mở cứ khai một chìa cơ sở ố cứ có là niềm cho chừng rầu nấu cứ trao nị dạy thả ba sổ cứ bà lấy sang sức rật ba cứ bà rành máu bổ cứ mơ tiện xó cứ xiểm phía xá xiểm chó trọ cứ trắng ra chìa nó cứ niệm sạc nít cứ niệm bàn sạc bó cứ bó để bàn sạc bá cứ bà lầy ba khó cứ bà lấy khai râu sổ riết đẹp sạc dớ cứ dùn phía xà dùn lớ cứ liều phía xà liều chả thế cứ chia bịa cắt vui chùm nút đại kê pra pra nơi khăn ông đi xin nà rí rư cô và chả nàng một khó chả việc khác này cứ kê pra nó không nông bạch nàng ngục rộng bảo dương chắc con ba sự thơ ưu thiên sạc hoa bảo dương một tỏ tiết con mơ nâng tổng bộ tỷ bày chả tổng bộ tỷ bày nó cứ kê bọn hai vì cả mơ nâng ca an biện mua chùm nữ nó không nông bạch nàng ngục rộng không ai bảo dương chả lấy con mơ tổng ọc nế kê pra dương thang bia nơi khẳng tạm chùa đi vui đi muối chìa bia tại trời quần dương biện nít hai tháng mề biện trong giấy thang bởi dương mơ được không bởi dương mơ được không bởi dương chả chắc con mơ nếp cứ chia bởi dương mơ được không bởi dương chắc bởi dương mơ được không bởi dương rất dương ba từ mướng biệt để vui vui ông ta hoa kê đi biết cứ tam ạ cả rạc rong bỏ biệt tam co kho cơ khơ chật tam ạ cả rạc rong hết tam sẵn ạ tiệt sẵn ạ sẵn ạ sẵn ạ chắc cứ riêng tam ạ cả rạc rong chắc con mơ đi đám biệt cứ biệt là nơi thẳng đám kề chẳng biết đàn ông thằng đàn kê hay ạ sọ đật chấp biết đi kê kê hai tháng mê biết rồi này cốt chấp kê sở xe mê biết đòi pra ạ
sò thồng chân chân mơ nó không phải là nó cầm mai bao giờ nó cứ bị đại lên thằng táo kê hai sò thật nắng hai cứ kê hai mềm bị chả sò thồng cứ miệng tật bàn này hai kê lên xe đi mai mai nó ngất nó cốt chả kê cầm riêng về phía đèn nụ ta lùm đạp tu ạ à, sò lùm đạp chuyên chỉ nhẹ nâng lùm đạp dạng chả tôi nhận cơ ba từ dù con khám môn bình tĩnh đến chân cứ kê riêng tan ạ cả cầm tan tu ạ sò có kho cờ chẳng nắng hư có sở A, sở E, sở A chả ạ sò không vô cái chó chia sổ A mề biển chả chắc kê bị chạy bạp yên nâng không vô cái chó lắm cứ chia cả ản rồi có biện năng an gia gửi mà đạch chàng ạ xó cặp nơi bằng tốt vì sổ an cứ chia thả biện rì ai ạ xó cặp nơi không vung cửa chỗ bằng tốt vì thả biện ra bảo phục rồi có biện định bằng tốt vì thả biện rư bảo phục biện cứ chia xin cái đây bình dô này rồi có mỉ biện chà khăn cầm này cứ chia biệt cùng rú này bà chân nào cầm khmai kê nị dùng hai tha bà chân nào cầm xâm đạch chùn nạt chà chẳng con mơ khăn đám biệt này cả vầy chẳng khăn đám biệt nâng cứ chia mê biệt đại chi tu tớ nâng không sụp hơi bà chân nào cầm kê sọ xê chia sọ đật hay nâng không vương của chọ này cứ dương anh ha cả vầy chẳng nâng không vương của chọ bằng tòa bí mê biệt cứ chia biệt xâm rạp an đại dương anh ha cả vầy chẳng ạ xó đại nơi bằng tòa bì vùng cái chỗ này cứ chia thả biệt đại dương thả chỉ niềm thả biệt chỉ niềm chấm nay ai nơi không vùng cái chỗ bằng tòa bì thả biệt cứ chia ca bằng hai âm bì biệt cả vây nâng thả ban mau bì nà rư có dục mau bì nà tòa này cốt chẳng biệt cả vây nâng cứ ban mau bì sang sạc rất bản lầy cả vây chà chẳng chấm nay ai biệt này nơi bằng tòa bì vùng cái chỗ này chẳng biết nó cứ chìa này rồi bỏ biết cả vầy chẳng biết cả vầy nó miền này đổi mặt đây bằng hai biết vầy chẳng nó cứ chìa này rồi bỏ vỉa tối nay cốt chẳng biết miền này thá nẹ prát đại chế tánh cạp khổn chà nẹ prát kháng sẩm đầy chà cả vầy nị bẩn chà biết nó cứ cả vầy nị bẩn chà nó cứ chìa rồi biết ăn tối nay cốt thả biết chìa niềm ban một pí mà lấy cả vây nị bồn chà miền này tháng cả vây chia nẹ nị bồn nẹ nị bồn kháng cạp khổ cả sẽ cầm chà cả sẽ cầm chà khởi nhé cốt cứ kê bằng hán bị cả án này mê biệt chà thả biệt chỉ niềm ban một pí mà lấy chà chắc vô người chọn tí pi nè cứ kê bằng hán tha cả sĩ căn nâng biệt nâng cứ ban mọc bình nà chân tìm lại vô người chọn tí mùi nâng kê bằng hán tha biệt nâng cứ an giang đổi đạch tòa này cốt tìm lại đây à so cắt đà nữ vẫn tòa bì vô người chọn tí mùi nâng cứ chia thả biệt rồi bóng mê biệt nâng tòa này cốt chả tìm lại ai biệt đà nữ kháng cài kê kháng cài vô người chọn tí pi nâng cứ chia nấy rồi bóng mê mê biệt cứ biệt cả sĩ cam nâng nát chân dân chân đăng hà cả sĩ cam nâng miên đầy đổi mà đại trả kê bạp dân hà cá chù rô cá nghĩa đại kê bảo cọp nông cá chù rô cứ cá thơ sra chấm cá trả chân cả sĩ cam nâng cứ miên đầy bạp nâng trả biệt tí bốn cứ cả sần cá sần khởi nhé cốt cứ kê bằng hai bê rộp điệp này cá an cá sần tối nay con chẳng viên thả bịa chía con là niềm chà chẳng thả bịa chía con là niềm ban mau pí bà lầy chà chẳng thả bịa chía con là niềm ban mau pí bà lầy chẳng miên này nè miên đấy tèng ở chà con tài bịa cả sân nè bà sân chia thả bịa chía niềm miên này thá rụp tang sẩm an tối nay con chà chẳng dân mở cả sân thả bịa chía con là niềm bà lầy chà cứ kế bằng hàng dường và cho nên cứ kế bằng hàng bài nặng nào con á chà cả sân sạ sẩy dường nâng dọc biển ní chia cả sân mình bàn tề tòa này con chà chẳng cả sân sạ sẩy
chúng bịa này cứ dơ mình ai dơ cắt bia tới chia cả sân ba này thì bị chẹp rạp dơ na con á chả chẳng dưng có bị sắc xa pi cà pra và chả nà nộ cọm chẳng con ban mơ pi khlâm xa này mê riêng bỏ dường pi cà pra và chả nà nộ cọm bỏ dường chẳng nè kru chẳng đăng tha ở với tới chia và chả nà nộ cọm chả dưng mơ tăng pi dưng chắp ở đám pi chùm nòng chương mê riêng pi cà sắc xa pi bịa sẵn khai ca sắc xa pi cà pra pra và chả nà nộ cọm cà pra pi rực biếp mơ nó không vật chân nào nụ cọm bằng tay dân ở tòa mạng đang tha vật chân nào nụ cọm cứ chìa vậy nhưng chân con chân đang ở tha vật chân nào nụ cọm cứ chìa vậy đấy tỏ ở lấy con mơ không sự phân bông rồi bao dân nơi tổng bò tì bầy con mơ đó này khẳng cọm con mơ khơi miên bà ọp mùi ở cốt chà nhưng chân nó không bà ọp nâng cứ kế bằng hai tí khâm xa này này bấm nâng bà dân này mê riêng bà dân nâng cứ vật chân nào nụ cọm nâng miên này đuổi đại chà chà chẳng mấy nhà cụ cho chia sẻ nụ con tha vật chân nụ cấm cứ chia vậy chà lấy nhà cụ xong bắt đầu chia chấm lại vật chân nụ cấm cứ chia bằng chỉ bịa đại từ bàn riếp tam ạ cả cầm lùng đáp ạ xó đòi sâu án thạ bịa trộp hộp bịa năng sực đây bình vô này mề bịa chà chẳng cô bà con chia bàn vô lệnh chẳng dân sắc xa mê riêng bảo dân phi vật chân nụ cấm chẳng con trừ đăng tha vai chân nào nội cấm cứ chia vậy chẳng công phải tuần tính nâng sắc xa lang bình phong nè con nát chà nè cầu sông con chia nè ca cho sắc xa mê riêng bảo dương chẳng con cờ lệ mà mơ cái cặp tè bảo dương là không thằng này nè chà cái cặp tè cho riệp bịa thằng cầm ở bán trầm trừ tam lùng đập ạ sò rúi bình vô này bịa đèn ní đòi prát đói prá vai chân nà nụ cọm chà bình vô rối bình vô này bia tiền ni đói prá vai chân nà nụ cọm chà nè cứ xong bình vô bằng thay từ lời kịch cặp theo bỏ dừng chà con mơ bị lệch muối lệch pí lệch bay lệch muốn lệch pram nâng lệch pram muối chẳng bia đi cứ ấp tam ạ cả cọm tề cứ chạc khnề nà cốt chẳng bia con bình vô con trai bình vô bia nằng ưu thơ xong mà nó miền này đuổi mà đây miền đa miền này đổi mặt đại ở bờ thom miền này đổi mặt đại chẳng cô bị dồn hai con trời riêng biển nằng tam ạ cả cầm biển na đại trời nơi khẳng lỡ biển na đại trời nơi khẳng cầm đó này con chẳng chẳng mẹ cô sừng khâm tha con ở khnề nằng ạ nó vượt phơ lùng hạt kịch cặp tè bờ dương bàn tâm trời nằng lọ bờ xa từng ở khnề chẳng con ở khnề con plek mơ mê riêng bờ dương làng bên nhá vì được biết này cá mơ được có cá ăn và chân nào cầm khmai tên đọc biếp nâng đăng pi và chân nào nụ cọm khmai bịa cắt mùi chùm nuôn nơi khăn ông và chân nào nụ cọm khmai phong đài chả chỉ trong cây nè cừu xôm ọ côn nè ca cho ruộng sạc xa từng ọ khnê rô bọc côn hay nè cừu xôm chun pò ọ côn từng ọ khnê nên sao có phép là ọ từng ọ khnê hay công phích mơ mê riêng từng ọ khnê phong nè côn á liêng đáy chứ mùi nâng sập bù prom tiêng bánh từng ọ côn nơi bê đè côn chênh phương đùm nạp xênh xênh tờ nà mộc ná tí chất nâng tí chân ngài chả xôm ọ côn nè ca cho ruộng sạc xa từng ọ khnê chả xôm ọ côn.